Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Zo United ihet them lou dan u hi neokhat in seiu hitin, tu chunga martyr ho, Zo martyr tia ahung kiminvona a jong hi boina sang tahtah ho ahung um e ti ho jong chu imu diu ahin, muntina hi kinahna ahung um panin, kinelna jat chom chom ahung umin, lamkai ho mitmo jeh ahi tia mipin gakinnolutna, hichea jong hi lamkai hon mipi dei banga ahin bol u jongle, hitia chu eiho lah a kinahna hung um thotho ji ahin, hiche ho ivet vet na hile chun eiho le eiho kikah a jong hi seingai lou tampi um nalai uve tina ahin, hiche jan hila a kiboina ho a ana jao ho jong chu ga kive hen lang hile noisena vang ahipon, hijongle adam sunga houin lut khalou jong kitam maithei ahi, ahilouva ahile Pathen helou ho ngen hung hi diu ahin, hijeh a chu ahithei ahile inam sunga hi tuletua hi thil ihet them louva ahile eima kichang chihsah hi ibol lou diuva phai ti hi iga het themna diuva ihin seiu ahin, hiche video a hi tuni a hi Zo United ti jeh a, hiche Zo United ipom them lou jeh uva tuchan geiya boina um ahi. Ahiloule lamkai hon platform hoitah a, mipi hoitah a ahilchet theilou jeh a, mipi alungmol ho, ahet them lou hon tu chunga kinahna eiho le khat le khat kikah a boina ahin semdoh u ahi ti hi ihet themna diuva ihin sei diu ahin, ajeh chu akoi chu hita jongle isopi khat chu ahung kitohkhah ahile, asopi dang khat jong ahin tohkhah ahin, alungthim ahin tohkhah ahile, hitia chu abanbana chu nang sopi, kei sopi, nang phung, kei phung tina hi hung sohdoh ji ahin, ahithei ahile hichea hi pil u hitin, lamkai ho thusei ngai u hitin, lamkai hon mipi a dinga agot ho hi eiho dinga setna ahin got lou diu ahi ti jong hi het them u angaiyin, lamkai ho jong masanga sum le pai neh a ahilouva ahile mun jat chom chom a sum nehdohna ding bouva anam agam johdoh nampi lamkai ahi tapouve ti ho jong hi ihet diuva, mipi ho ihung kitem uvin, ajeh chu inampi hahsatna thisan lonna ho hi akoi jousen kipona a hitia chu pan kila ahitan, tu chunga jong hi Zo Martyr Cemetery ti dan diuva hi, hiche ho ihin phudoh uva ahile ichan ham khat a kiphinna inei uvin, ahet them lou ahilouva ahile lungthim se deu ho hin ana kitum lah loi ahilouva ahile achom chom a hi igel uvin, hiche hi phat masa lai video a jong kahin hilchet ahitan, hiche Zo kati tengle kei tuchan a video kahin sem a jong hi adem tampi um nalai ahi, ajeh chu Zo ahin, hiche ZO kikoi hi Thadou pao a chu isei ahile chun hinge Zo ahi nai, ahinla hichea kikoi pen hi Zo ahipoi, Zo ahi tia jong ichan ham khat na explanation jat chom chom a kana bol a, alphabet ho chan geiya jong kana vetsah ahin. Ahinla tuchan geiya hi ahet them lou i um nalai uvin, akhen khat in Kuki Zo Hmar Martyr tia hi seijoh ding ahi ti kit ahin. Hitia hi isei kit tauva ahile chun Kuki hi tribe ma iheidoh u hung soh kit ahitan. Kuki hi tribe ma iheidoh uva, hitia chu Kuki Zo Hmar iti uva ahile, hichea jaolou Simte, Paite, Hmar ahilouva ahile ajat chom chom ho hi Vaiphei ahin, ahiloule Gangte ahin, hiche ho hi hoiya ijaosah kit diu ham, hiche ho jong hi tampi hung um ahi. Hijeh a chu ijakai ahop theina dinga chu Kuki ahilouva ahile Zo tia hi kiminvo ding ahi tia boina ahung kipat til a hi ana kisei ahitan. Ahinla ilamkai ho hi Mizoram a gache uva, Mizoram a hoitah a isopiu Mizo ho toh kihouna ahin nei uva, ahin kihou jou uva hi Zo United tia hi minvo ding ahi tia hi pomna ahin nei uva. Hiche ahin polut uva, Manipur gamsunga ahin polut uva jong hi amipi ho hoitah a explanation abol lou jeh uvin, ni ijat ham khat chu ina kinol uvin, ahilou vaile, frontline a pang ho nasan gei jong hi aum mun uva kona hung jamdoh ding ahilouleh, Zo a ikivaipoh tah ding uva ahile duty kapoh talou ding ahi, ti chan gei a hi thu ana sei u ahin, ahin lamkai hon aban ban a hi hoitah a hilchetna ahin nei uva, amaho isopi ho Mizo hon ahin hilchet uva, thutanna ahin lah banga chu ahin hilchet uva ahile, hitia chu frontline ho jong hung kisem tup kit na, masanga sanga hung hat jo a, tua jong hi Mizo hon jong ichan ham khat na ihin tosot kit u ahitan, ahinla tuni chan gei a hi, hiche Zo United ihet them lou jeh uva hi, boina sangtah hung umdoh kigo ding dan a hi, hung um kit na, khat le khat kikah a kinopmona hung um ahin, iga het them na diuvin aban ban cha ahin sei utin, Zo United ahilou vaile tuchung ikiboina uva hi, eiho motto, idin nau motto hi ipi ham tile, United we stand ti hi ilah uva, hichea kona hi pankhom hatna ahi tia, hitia chu pankhomna dinga hi hiche motto neiya hi na kitonga, anoiya hoi gah veleu chun inam pon ho jong itah uvin, hichea, non-Naga tribal ho jouse hi kilungtoh tah in kapangkhom uve, kadingkhom uve ti, hiche motto hoitah hi neiya, hitia chu pan ihin lah khom u ahin, ahinla tua hi, kasei ma banga chu ahung soh kit thotho tan, hiche Zo United ihung kiphudoh uva jong hi ichan ham khat na boina ina toh u ahin, hiche chungchanga jong hi video kana sem ahitan, tua hi boina ihung toh tauvin, boina a hi organization dangdang ahilou va ahile, amin jat chom chom ho hi hin pohdoh dauvin, ahilou va ahile phat khat le ihung kiboi thotho diu ahi. Agamtum kimu henlang administration tumbeh a hung kinei jongle, eiho le eiho kah a ichan ham khat na boina hung lhung ding ahi. Hiche sanga chu kilungtoh theina ding khat hi ngaito uvin tia hi ijat ham khat ana kisei ahitan, ahinla ilamkai hon ana kihou bang uva chu Zo United tia hi, ahin kiminvo uva. Hiche dungjuia chu lamkai jong kilhengdoh a tua hi, Zo United in na atoh lou vanga hi, na atoh lou tile hen atoh u ahi, ahijongle a function lou ti ding ahitan, ajeh chu agamkai a lamkai jat chom chom i um uvin, HTC, ahilouleh ITLF, CoTU i um jeh uva chu. Hiche ho chunga vaihom ding chu Zo United ahin, ahinla hiche a function them lou jeh a chu hiche ho i control thei lou ahi. Hiche mun ho i control thei lou ahi. Gah het them na ding a HTC ti teng le chun Tengnoupal lang, Moreh lang, la, gamkai a, i khat ahitan ti chu vaihom ho ahitauve. Ahile ITLF i ti teng le, Lamka lang ahin. CoTU akiti teng le Kanggui lang ahin. Hiche ho se hi mun khat na hung din khom uva, hiche ho i suhmang lou uva ahile chun tua i toh ho hi chapang kichepna tobang hi nalai chu. Hiche sanga khoh jo ihin toh diu hi. Mi jousen amu chu tua jong hi, koiman, lhangphong tah a sei ngam lou vanga chu. Tuni a hi i het them na diuva mi jouse lunggel hiche Kuki channel mangcha hung kisei phong ahin. Hijeh a chu het them u hitin. Numei nunao ho ahoulim a hijongle, eiho hin separate administration kimu jongle, eiho le eiho kikah a hi ichan ham khat boina ihin toh nalai diu ahi ti hi mi jouse kigingsa dima kium chu. Ajeh chu ipi jeh ham tile i vaihop nau, i lamjot nau lampi hi dihlou ahi. Hijeh a chu hiche ho hi mi jousen tuchan geiya kigel ahi. A point khatna hi gah veleu hen hichea kahin koina point khatna hi Naga te lunggel lolhing jou talou ahi. Hiche ipi jeh ham tile eiho sanga Naga hon jong ichan ham khatna movement ana nei uva. Nagaland le Manipur gama Tangkhul ho hihen, ahilouleh Kabui ho hihen, Mao ho hihen, Maring ho hijongle, achenna jouseu hi. mun khat na gop khomna dinga pan ana la uva, ichan ham khat na ana kiboi u hi chu. Hiche ho jong hi lolhing louva tua hi, tuchan geiya kum ijat che tam, amahon jong hitia hi lolhing louva akoi den u ahitan, tua jong hi gave leu chun jan hi la a jong chu, amaho le amaho akikap to uve, mi ijat akithat uve ti. Eihon masanga itoh ho chu amaho hin ahin toh jing kit u ahitai, ahin toh pan kit u ahitan. Meitei ho ti leu hen, tuchan geiya hi mi tampi a point nina hi isei diu ahi. Anina a hi Meitei ho lunggel lolhing talou ti ahi. Meitei hon jong ipi ham alunggel u tile, Manipur hi India gam a kona lahdoh a, atumbeh a kivaihopna nei ding, country a sem ding ti hi amaho lungtup ahin, hiche dungjuia chu amahon jong movement ana nei uva, PLA, UNLF, PREPAK, KYKL tia hi ajat chom chom ana kiphu, ana kiminvo uva. Hitia chu amaho jong organization tampi ahin nei jeh uva chu alunggel u hi lolhing jou talouva. Tua hi alangkhat na agam hi akehsa a hung um kit ta, eihon akeh khat ikilahdoh kit u ahitan. Hiche akilahdoh a administration ihin peh ngenge uva ahile chun country dinga chu lhing ta mong mong lou diu ahi, Naga te jong hung thip kit lou diu ahin. Hijeh, hiche hi amahon amamu u ahitai. Amamu phat uva chu tua hi amaho lunggel hi lolhing jou talou. Aban le amaho hin hiche ahilouna ding te ahi tia hi eiho hi attack ihin bol jiu ahin. Ahinla tuchan geiya eiho volunteer hon jong lunggel lentah neilou tampi i um nalai uve. Ahethem lou tina ahi. Ahethem lou tampi i um nalai uvin. Hijeh a chu amaho bouvin attack ibol thei ham, eihon attack ipi bol a ibol lou ham ti hi tampi hin thudohna ihin bol jiuve. Eihon amaho gam laute tia, gakilahpi got ahipon, eihon igam u kivenbit u hite tia, igam u kiveng ahi jeh a chu hiche vai defensive ma kipang ahi. Itiham khat a Meitei hon igam u ahin lah uva ahile ipi bol a attack ibol da diu ong, attack ibol diu agam u chu, igam u chu inung lahna diu chu pan ilah diu chu la, ahinla tuchan geiya hi eiho chenna mun ho hi eihon ilo jing nalai uvin. Neocha cha vang chu amahon atoupha nau aum nai. Ahinla hiche ho hi separate administration ihin mu uva, boundary ihin kai teng uleh, gamgi ihin khen teng uleh, hiche va anop lou uva ahile ibol diu ahi. Hiche va attack kibol ding ahi. Hiche ihetthem diu ahi. Hijeh a chu eihon igam u ikiven u ahin, amaho hin igam u ilahpeh got u ahi jeh a chu amahon attack ibol uva, eihon defend ibol u ahi ti jong hi ihetthem na diuva, hiche va hi point nina, Meitei ho tohgon alolhin lou dan ho iga sei thei u ahin, ahile tua hi Zo United chungchang hin sei leu hen. Zo United chungchang hi ihetthem lou jeh uva, tu chunga eiho le eiho kikah a kinahna, kivouna, ahilouleh khat le khat kikah a kinopmo tona hi hung potdoh ahin. Zo United ihung kiphudoh uva, hiche va kona hi movement inei diu ahi tia lamkai jouse hung nom ta chu ima kisei thei talou chu. Hiche phat na chu Zo United na i um u ahile tia hi tu chunga chu Zo Martyrs tia hiche va hi hung kijih ahin, i ga hetthem na diuva kahin sei ahin, hiche va hi koima khat oimona le khat panpina a thu kisei ahipoi. Hiche va hi Zo United na i um phat nauva chu, Zo United na i um tauva ahile chun athi ho jong chu Zo Martyr tina ahitan. Hijeh a chu hiche va hi Zo Martyrs ti ahin. Hiche va hi Paite ahin, Thadou ahin, Vaiphei ahi tina umlou pi chu. Zo a i um phat nauva chu Zo Martyr ti ahi, hiche banner hung kisem ahin. Aban le, hiche va hi alunggel phalou ti ding ham ahilouleh ahethem lou ho chun, hiche va hi Zo Martyr ti a hung kijih a, aban le hiche va organized by ti hi, hiche organized by hi imu diu ahin. Zomi Council ho hi kit ta chu. Tu chung i kiboinau adehset na Lamka lang hi ga ve leu hen. Tribe jat chom chom tampi kisuhkhomna Lamka ahin. Ahinla, hiche va hi, CSO hihen, ahilouleh militant lang hihen ti chu defense lang hihen na, thalchoi lang hijongle a function thei koima umlou pi chu tribe dang ho hi. Koima chan pan hiche tobang bol ding ahi tia alamkai thei umlou chu. Hichea alamkai thei pen chu Zomi Council ho hi, hi kit chu. Tuchung i kiboina uva, mun dang ho avang chu, hinge adang dang hon i lamkai jou nauve. Ahinla, Lamka sunga hi ahat pen ahilouleh a advance deu pen chu Zomi Council ho hi chu. Amahon pan alah u chu. Apan lah jeh uva chu tuchunga jong hiche banner ahin sem uva Zo Martyrs organized by Zomi Council ahin ti ahile. Akhenkhat chun ase lang tah in akilah uva hichea hi Kuki ajao tapoi. Zo bou a ahung kisei tai. Hiche hi, Paite ho ahilouleh Zomi ho, bou bou in amaho mi a, akisim got tauve ti ahi. Thu tampi in athethang u ta. In thethang phat uva chu. Adang ho jong chun Kuki ajao mong mong tapoi ti ahi lungkim lou uva. Kiphinna sang tah tah hin nei u ta chu. Politics hi hin bol kit nauva, hiche politics a kona chu hichea athi ho, victim ho, inko ho, ga kitil kitna, video hung kisemsah kitna, keiho Kuki a galsat kahiuvin, Kuki a thi kahiuvin, Kuki ahilouleh kanom tapoi ti ahi. Thu ihin sei u chu. Hiche vaigei ta chu, hiche seina hun chu vaigei mong mong hita chu. Hiche iseina ding hun u chu, na, hung vaigei ta chu, avaigei tai katina chu, in jouva kasei chu. Hichea Zo United ahung kiform laiya chu, hiche isei diu chu. Tua Kuki ahilouleh hithei ponte ti hi isei diu ahin, ahinla hichea hi Kuki ho jousen jong hinge Zo United na chu um taute tia ina pom jou nung uva. Tua Zo Martyrs tia hung kiminvo phatna chu ipi bola ida kit u ham. Hiche jong hi ithem louna tah khat u ahi. Hiche ihet them louna khat u ahi. Tua hi Manipur kiboina ahi, Kuki le Meitei kiboi ahi. Hinge, Kuki le Meitei kiboi ahi. Ahile ipi bola Zo chu iphudoh u ham. Zo United na chu i um thei u ham. Hiche chu lungdon um tah ahi. Hiche laiya jong chu nasatah a kana sei ahin. Kuki a i um lou uva ahile i boi diu ahi. Government pan i hetna jong Zo a i hepon, Zomi a jong i hepon, Paite, Thadou, Kuki, Vaiphei, Kuki katin Vaiphei, Gangte ti ho a hi koiman i het lou hi. Tribe ma i het lou hi. Eiho umna pen government in vannoi leiset in i hetna chu Kuki ahi. Eiho hin government a kona quota i mu jongle Kuki tilou hi kilut thei lou ahi. Hijeh a chu Kuki a um u te tia ana kisei a. Mipi hon jong hiche ina nahsah pouvin. Zo a um ding bou chu ina nop tah jeh uva chu Zo United na i hung um u ahitan, hiche phatna chu tua hi Zo Martyrs tia hi hung kiminvo ahin, ahinla aphat lou laitah a tua i hung kipat kit uva ipi a kan ding ham. Ahinla lamkai ho aphat kitna khat chu hiche jong ahin khel kit tauve. Ahin khel kit uvin Zo Kuki Martyrs tia ahin minvo kit uva ahile, hiche jong chu adih louna tah hung um kit ta, mi tampi kinom kit talou. Zomi Council hon jong hiche chungchang a jong hi demna sangtah ahin bolna ho jong chu i mu kit diu ahin. Hiche a chu khat le khat i kiboi boi jeng diu ahi. Zo a i nop tah uva, Zo a i kivaipoh tah ding uva ahile chun, ijakai chu Zo a i um u ngai chu, hiche chu ahilou va ahile chun, Zo United pen chu ladoh uvin lang Kuki United tia na minvo lou uva. Hiche va chu Kuki Zo tia na hin minvo kit uva hijongle, hiche jong chu dihlou ahi. Zo mong mong chu na suhmang diu ahi, ahilouleh Kuki mong mong chu na suhmang diu ahi. Akhuti lou va ahile chun ni le thum a i kivaipoh lai sei uva hi dihlou ding ahi. Ka video semna jouse a ve leu chun organization khat min khat na um khom u hite tia ka sei jing hi, hiche chungchang hi ahi. Phat masa jong chu kana sei tai. Eiho hi A a pat a Z chan a i seidoh lou va ahile, eiho pao a ga kisei hen lang hile, asu ajang hoitah a kisei lou va ahile, i hethem pouvin. Hijeh a chu hoitah a i van ho i kisut nem sel sel uva i seidoh jeng lou le chun i hethem lou ahi. Hiche va jong hi ga ve leu chun Meitei le Kuki kiboina sunga hi PR koi masat ding ahi. Ti chu President rule koi masat ding ahi, akhuti lou va ahile, eihon ithoh lel diu ahi tia kana sei sei chu tua hi, eiho lah a hi, PR ikoi masat lou va ahile, eiho sunga hi, nasatah a boina ihung toh diu chu. PR ti chu President rule type ma ihung kipoh lou va ahile, iboi diu ta chu, eiho gamsung jong hi, eiho le eiho kikah a jong hi, ichan ham khat na boina itoh diu chu. Hiche video ho hi navet nom uva ahile, YouTube ma thang deh chu, eiho, eimi, YouTuber neocha cha ho lentah tah hon jong post chu imu soh kei diu chu hiche. Hiche ho jong hi post, post pou ti kati le, mi tampi hin i post uvin, i delete deh pouvin, i sumang deh pouvin, mi tampin ina vet nu ta, Meitei te akipah dan dan hi kichom leu va, ana neh khom uva, ipi pi ham jong abol jou kit nu hita chu. Hijeh a chu, hiche ho hi bol pou te kati chu. Tua ipi bol a Zo Kuki Martyrs ti a chu, i min vo uva ahile, adih louna ding um ham ti neocha gasei be kit le, hiche langa i gave tau, Zo Martyrs ti a chu, i hung kiphin phat uva, mi tampin rally ajan ajan a jong i hin nei u ta, i hin nei phat uva chu, ITLF ho gabulu kit uva, ITLF hon jong henge khuti ahile chun, Kuki Zo Martyr Cemetery ti a min vo te ti ahi. Hiche va hi phatsahna ahin nei u. Aphatsahna ahin nei nauva, a sign hi Haokip, Songthak, aban le Simte, Hmar, Gangte. Hiche ho hi tribe min chu Vaiphei, Zo ti ho, hiche ho hi na. Tribe min chu. Hiche ho tribe jousen sign abol kit ta chu. Abol jou va jong hi kilung oi kit talou ahi. Ajeh chu, hiche va Kuki Zo ti a i hin sei uva ahile chun, Hmar ho lungkim kit talou. Ajeh chu, hiche va eiho sang sanga masang laiya, hiche Kuki le Meitei kiboi masanga patna Indian government a kona SoO agreement ana bol ho, UPF ahin, KNO ahin. Hiche tenin ana kilolna uva aseina ho chu ahile Kuki Zomi aban le Hmar ti hi ahi kit e. Hiche ho hin, hiche kilolna ana nei u, hiche ho se ahi, ahile, hita chu kipangkhom thei ding ahi, ti ahi. Hita hi Hmar chan geiya ana jaosah ta chu. Hiche ajaosah kit uva ahile, tu chunga chu Zo kinom talou ahile, Kuki Zo Martyr ti jong chu inop kit talou uva ahile, Kuki Zo Hmar iti kit nauva ahile, Gangte, Vaiphei ahilou le Simte ho chu hoilai a kivui diu tam? Amaho ahung thi teng le hoilai a kivui ding? Tu chunga thi ho jong Vaiphei jao lou ham? Jao ahi, atam atam jao ahi, Vaiphei ho tam thi pen ahi. Ahinla hiche va Vaiphei jao kit talou, Gangte jong jao talou. Anam dang mong mong kijao kit. Tribe ma hung simdoh jeh uva chu, hiche Kuki tribe ma hin koi jeh uva chu, ineo lou ahi. Hiche va kinelna hung um ahi. I hetthem ta diu ka tahsan in hiche chana chu na. Kuki hi tribe ma i sim ji jeh uva chu, i boi u ahi. Hiche va um jouse hi Kuki ihi soh kei uve ti hi apom lou koi ham? Alangkhat na chu hiche Zomi langa hi neokhat hung jao ji chu. Zomi ho hi alangkhat na chu gasei dinga chu eiho, Thadou ho jong, tua, Burma langa hi kium ahi. Ahinla Zomi ho jong um tho ahi. Ajeh chu hiche Zomi ho hin, junta ho support na ichan ham khat na PDF ho ana suboi ti jong hi phat masa laiya patna, ahung kiboi til a patna jong ana kimu ahin. Chule Burma gamsunga cheng Zomi, civil ho kaseina ahi na, civil hon jong asepai ho hi a oimo nau tampi video, YouTuber hon jong ademna ho jong tampi ahin seidohna ho jong kimu ahi. Ahinla, Burma a chu Burma thu ahitai, tua jong hi, Kuki hon jong KNA-B hon hiche langa pan nasatah a lauvin ahilouleh, amason lheh jeng uvin hiche ho hi India a koulut ding ahi ti ho bou isei uve. Hiche Burma a chu Burma a koi inlang, India thu chu India thu ahi. Ajeh chu British in boundary in akaipeh uva, achom chom a ihin khen phat uva chu, tua iboina ho hi achom chom ahitai. Phat khat le ihung kipunkhom kit uva, hichea Burma, Bangladesh, India, hiche ho jouse ihung kipunkhom uva, eihon jong thakhat in pangkhom u hitin, state khat sem taute iti uva ahile, hiche tengle chun movement chom hung hi ding ahi. Ahinla tuletua iboinau hi Manipur gamsunga eimi ho Kuki chaten Kuki administration choma kivaipohna ding tohgon inei u ahin, ahinla tua hi i Kuki u ithat tauvin, Kuki tribe ma ikoi tauvin, hichea hi Zo United a ihung kipo tauvin. Ahile, Zo United ipom tauva ahile tua ipi bola i complain u ham? Zo mina ipom tauva ahile, athi ho jouse hi Zo hiding ahitai ti chu ipi bola ipom theilou ham, hiche lungdon umtah khat ahi. Pu Mangboi, ihet diu ahin, Pu LS Mangboi in la eina sempeh uvin, igam hilou ham tia, nasatah a mi pao ijat ham khat na jong ina ledoh tauvin. Hichea hi Pu Mangboi ana hing nalai henlang hile, Kuki ihilou ham ti jong hi ahin sem nalai ding ahin. Kei gel dan kati e. Aman igam hilou ham ti bou ina semdoh manpeh vang hi aboi lheh jengin. Kuki ihilou ham ti jong hi hin semdoh man henlang hile chun, tua hi Kuki ipi ihiu ham ti hi ikihet them diu ahin, ahinla igam hilou ham ti bou ana semdoh a, Kuki ihilou ham ti ana semdoh manlou jeh a tu chunga hi iboi u ahi ti hi avela kasei nom ahi. Hichea hi veleu hen, tu chung iboi jeh uva, hichea HTC ho jong hung eudoh uvin, CoTU ho jong hung eudoh uvin, ahile Zo ihi lai uva chu CoTU ahin, HTC ahin, hoilai a um u ham? Ipi bola hichea Zo hi apom u ham? Hiche chu ahi. Hijeh a chu thil hi hettoh chitchet ngai ahi. Hiche ho ihettoh lou uva, aphat ahung geisan le kanji lou ahi. Tua jong hi kasei jing ahi. Moreh hi hoitah in gat u hitin, Moreh hi nunglah ding go hite, aphat ageisan kah in tia kasei jing hi. Hiche jong ingai lou uva ahile Meitei hon ahin lo teng ule, peng peng u hitin, kikhen khen jong leu hen, aphatchomna imacha hung umlou ding, tua avaigei banga chu hung vaigei thotho ding ahi. Pramod Singh ivet da pen pau in, hichea asei kit hi ipi sei ham hiche veleu chun, illegal migrant ho le foreigner ho nasatah in kiboina aum e ti khatvei ni jana thu ngailou sese, lamkai thu ngailou, mi thusei ngailou ho kikhettohna hi post abol a, muntina athethang chu. Hiche ho jong hi jachat aum a um e, hijeh a hi ken kasei ji chu, alangkhat na chu ei chu amun tah a ground a hung kipang theilou, ahilou va ahile, hiche lai ho a chu hung kipang theilou ahi, ahinla media langa hi nasatah a, i ati le eiho le eiho kikah a hi kitohna aumin, eiho hin gal ijou thei diu vem, ahilou le mipi hin Kuki chate thep, hiche kiboina hi Kuki chate thepmo ahipoi ti hi iti a kiphongdoh thei dem tia hi nasatah media a pan kila ahin, ahinla sei ngailou mi khenkhat in social media ahi hen, internet a jat chom chom ihin post teng ule kiham thei ji lou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile hiche ho hi bol pou te kati le ingai pouvin, tu chunga jong ikiboi uvin, eiho kiboi sunga hi Meitei te tohgon hi veleu chun, amahon Prime Minister ahin, Home Minister ahin, ahilou le President ahin, kimupi thei jouse kimupi uva, Meitei hon amaho themthu bou hi akisei uva, Kuki te hi ichan geiya not thah ma ikoi got u ham ti hi, hiche lai muna jong hi tohgon anei jing u ahi. Eiho ikiboi kah uva hi amahon aning langkhat a hi memorandum jat chom chom hi ajih uva, lamkai lentah tah ho kimupi a, i ati le Kuki te hi administration pelouna ding te hi tohgon akinei in akisuccess thei dem tia hi tohgon anei jing uve ti jong hi, hichea kona hi ipil thei u ngai hi, tua jong ipil lou uva ahile, tua ikiboi ho, ikikhettohna ho hi eiho gam ahi nalai in, phat khat le hiche kikhettohna ding, kinahna ding mun jong hi ihung neilou diu ahi ti hi kanam mite ho ihet themna diuva kahin sei ahin. Aban le kisemtoh ding dan neocha gasei leu hen. Hiche kisemtoh ding hi avel avel a kisei ahitan, ei ima jong akihipoi hijongle, ihet themna diu lamkai hon ana mukhah uva hijongle, hiche idea ho alah uva, hichea kona chu inampi ahung kisemdoh thei khah le tia hi, in jong ipohnatna jal a chu imacha akipang hih jongle, i idea neo khat beh kishare hen tia chu hung kibol ji ahi in, hichea hi kisemtoh ding ho ti ahi in, hichea amasapen a hi gave leu chun, amasapen a hi ahile CSO ahilouleh ho ahi in, nam sepai ahi in, nam lamkai ahi in, achule adang dang ho ahi in, hiche ho hi khatna i umkhom ngai ahi. Tua kahin sei ho jouse chu hoitah a ngai leu chun, khatna i umkhom lou jeh uva hiche ho chu soh thei ahi in, tua hi khatna umkhom u hitin, khatna pangkhom thei leu hen, hiche ho chu umlou ding ahi. Ajeh chu tua hi Zo United i kiform uvin, Zo United noiya jong hi ijat ham khat i um uvin, Zo United tilou tina ahi. Anoiya jong ahipoi. Zo United tilouva jong hi ITLF, HTC, Kuki Inpi, CoTU ti ho hi i um nalai uvin. Hiche hon jong Zo United in ipi ham khat vai hin hom jongle hiche ho jong hin apom diu katahsan pon ahi. Hijeh a chu hiche ho jouse sumang u hitin, hiche ho jouse kigom khom a chu khat i sem diu Kuki ham ahilou vaile Zo hi semdoh u hite i tiu ham, Zo kiform tah a hiche joh hi hoitah a son u hite i tiu ham ahilouleh Zo a kiform doh vang a hi kapom poi ti vaile tua jong phat kikhel nailou ahi, Kuki a phatah in kisemdoh u hite. Hiche ho chu i hetthem tokah uvin i boi diu ahi. Ajeh chu CSO hi neocha i hetthem na diuvin example ga pe leng. Tua hi KSO i um uve. KSO chun ipi seidoh ham, Kuki Student Organization chu na lamdoh chu Kuki Student Organization hi chu. Ahile hichea hi KSO a hi Kuki ho jouse i um nauvam, kium lou hel ahi, kium lou hel ahi kasopite ho. TSA aum in, zillai aum in, aban le, jat chom chom i um uvin, hita chu student body mong mong a jong hi atum atum a kium a, tuchung boina a jong hi kipunkhomna dinga unau ipi ipi i sah uvam hiche ho jong hi ahithei tahtah ahipoi. Zo United ahung kiphudoh a jong hi nomenclature sei ding ahipoi tia hi mi tampin i hin sei uvin. Hiche Zo United i hin phudoh uva nomenclature sei ding ahipoi, Zo a um ding ahi tia hi mi tampin i sei uvin. Tua Kuki jong hi nomenclature a na sim uva ahile na boi boi jeng diu ahi. Kuki hi tribe mai mai ahipoi, hiche nation ahi tia ichan ham khat na kana hilchet ahi in, nomenclature sei hih uvin lang Kuki a hi umkhom u hite ti ahile, Kuki hi tribe ma na lah jeh uva chu Kuki hi nomenclature a na jaosah jiu ahi in, hijeh a chu ichan ham khat na tuchan a hi i boi lou ahi. Aban le KSO a hi koi ho ham aum, ipi ham ti ho bou hi kium kit ahi. Hijeh a chu hiche KSO hi Kuki Student Organization thengtah ahi, i ti uva ahile, hichea hi, Vaiphei hihen, Gangte hihen, Paite hihen, Simte hihen, Thadou hihen, Mate hihen, Haokip hihen, hiche ho hi abon uva KSO a um ngai ahi. Hiche kiloikhomna jat chom chom ho i suhmang u ngai ahi ti jong hi ka seinom in ahi. Ajeh chu ipi ham ti ho jousen, hichea KSO i kitum lah uva ahile, koi hichea hi hung lut ding ham, ipi ham tilou ho chu, ipi bol a hung lut ta diu ham, hiche i hetthem u ngai ahi. Hijeh a chu tu chunga i kiboinau hi, Pathen in eiho nam kisem tupna ding le eiho kisem hoina ding, eiho hatna dinga phat i hin peh uva, punishment i hin peh u ahi in, hichea i pildoh lou uva ahile, itih laiya jong i pildoh lou diu, injo a ka sei Meitei ho ahi in, Naga ho ahiuvin, alolhin lou banga chu eiho jong i lolhing lou diu, phat ijat ham khat hi, khang ijat ham khat hi, i ngah kit u hung ngai ding ahi, ti hi, tunia hi ka seinom in, ahinla hiche ho se hi, i hung kisuhtup uva, CSO ahin, ho ahi in, nam sepai ahi in, hiche ho i hung kisuhtup teng ule, eihon kidei hen lang kidei hih jongle Indian government in separate administration gangtah a i hin peh ding ahi. Hichea tu chunga i ga kikhettona ho, hiche lim hung kipost ho imacha hi nailou ahi. Hichea hi civil mi ahi in, khat le khat iga kikhen touvin, na isauvin, ahinla ikingaidam thei kit uvin. Hiche sanga khoh jo hung lhung ding ahi. Tua mun cha chom chom a nam sepai dinga training ipeh ho, thal ipeh ho hi phat khat le ahung kikhen kha ngei ngei uva ahile chun ngaidam kithum te hung um talou ding ahi. Khatvei na thi ahile koi koma ngaidam na ga kithum ding ham, ngaidam na kithumna ding lampi hung um talou ding, na ngaidam thumna ding pa jong um jou talou ding, hing talou ding ahin. Hijeh a chu ahithei ahile phat hi akikhel kah a, hoitah a mangchau hite ti chu ka nam mite kahin tep nom ahin. Tua sap te thuchih khat in aseina a chu time is money ti tobang ahi. Phat hi iman khel ahile eiho dinga manna ahin, phat hi iman toh uva ahile eiho dinga khantou machalna hung hi ding ahi ti chu kaga seinom ahin, chua jong hi ga vekit leu chun Kuki hilou koi i um uvem, hiche lai lah a hi kive uvin, ami takip dong uvin, amaho mipi ho jousen jong hichea hi Kuki kahi ti soh kei u ahi, hiche ho jousen jong Kuki kahi ati soh kei u ahi. Ahinla akah lah a politics a hung kichem ho bou hin hiche mipi ho lunggel hi ahin kaiset jiuva, hichea kona hi ichan ham khat na khat le khat kikah a kinahna hi hung um ji ahin, mi takip gave uvin, Haokip ho gadong uvin, Mate ho gadong uvin, Thadou ho gadong uvin, Paite ho gadong uvin, Hmar ho gadong uvin, Vaiphei ho gadong uvin, Gangte ho gadong uvin, akoi chu gadong uvin, abon chang keiva hi keiho Kuki kahiuve ti hi mi jousen asei ahi, ahinla aseilou ho chu neokhat ilamkai lah uva, ahiloule ama kichang chihsah a politics a natong ho, hiche ho bou hin neokhat ahin seikhel jiji uva, mipi khat le khat kikah a kinahna hung um ji ahi. Hiche laiya kijih ho hi nana kisim thei u ahi. Nasim nom uva ahile, a video hi post bol uvin lang, ahiloule kasei sunga jong hi aban bana hi khat khat na ve leu chun, hichea kona hi ijat ham khat jong nahet thei be diu ahi ti jong chu kaga seinom ahin, phat hi ahung sao tan, hijeh a chu hiche chan hin ngau hitin, iti ham khat na hiche chungchona jong hi ipildoh dih louva, eiho le eiho kikah a, khat le khat kikah a kinahna aum jinga, Kuki hi nomenclature a isim jing uva, Zo United na ikisemdoh bang uva chu Kuki United tia isemdoh theilou laiseuva, hiche hi peng jing ding ahi. Kuki nomenclature a isimkhom laiseuva chu eiho a dinga hi lampi thim deu deu jing, khat le khat kikah a kinahna hi hung um tou jing ding ahi ti jong chu achaina kaga seinom ahi. Nahet them soh kei diu katahsan in, khat musitna, khat vetdana ahiloule khat panpina hiche kisem ahipon, inam sung uva tunia non Manipuri, non Naga ho jouse hi Kuki ihiuvin, thakhat na pangkhom u hitin, imin ho hi khel le le louvin, ahiloule group jat chom chom sem louvin, isem jouseu hi Kuki min a panlau hitin, mun khat na panla khom thei leu hen, eiho le eiho kikah a boina ho hi hung thip thei bep ding ahi ti chu achaina kaga sei thei intin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.